بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na san sa Malacañang anan, kanu gay na Sabtu a nia, ay nanaus, na mapakay a sugutan su religious, ugaid na taman bu sa 10 kataw i makambuling-buling. Dala ka sa taman sa 10 kataw, na nasisita tatangkaya sa kami, masik ka naman katangkaya na sa ka-metro. Uway. Na samaya, na ya i-remind nu Darul Ifta sa saguna ba nia, kauma tanu ba nia a Eid, na san kanu edsambayang sa walay. Uway, stay at home, tig a kuan nia. Ka amayka bukatan samaya, na di magaga man i magen magaga i 10 kataw. Makasudsugit taw ba nia ka kena sekitanu a kadakelan sa Moro, tabia bu kanu mapia. Na dikena mana military. Military na endaw i kasugu na okay. Da den discussion. Sekitanu na amayka sugun ka taw nenggulan, na madakel a benal i question nin. Madakel a benal i embawang. Kagina takebel, kadakelan sa Moro nia takebel. Na tembu antu, pidtimu nu Darul Ifta i san bu edsambayang sa Eid san sa walay. Kadsambayang sa Eid san sa walay, na mana bun kuana, kapedsambayang sa sunnah. Apia ngin i isakeb nengka. Dikena ya nengka bu ipedsakeb i kuana, maya, uway, سبح اسم ربك الذي أعلى. Ka u da den katawan nengka ayat Fatiha bu. O makatawan ka Qul huwa atawa إنا أعطيناك الكوثر na entu ba i sakeb nengka. Na makapitu. Pedtakbir ka sa makapitu. Su ulian nu kuana, endaw i kapagusali nengka antu, uway, Allahu Akbar. Na takbir ka sa makapitu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Entu pan a batia ka su Fatiha, entu pan a batia ka sa ayat, na entu pan a ruku, sumujud, na makambangun ka antu, endaw i kambangun nengka, takbir ka man sa makalima. Uway. Nan pembatian anan sa pageletan a takbir anan na ya nin asal da bun man i nan. Uway. Gaid sekitanu mun i pamembalun. Na upama ka di nengka katawan i batia nin na, okay, pedtakbir ka bu. Uway. Na kagina ka maitu na, nia den ba samaya i laki a kuana, kanu Darul Ifta a papata sa kanu langun nu sekitanu, na san kanu edsambayang sa walay. Nia sa manga masgit a nia sa ubay na pegkalebenan ku a, na mangidsa silan ngintu mapakay tumakbir kami lu sa masgit kanu mapita nu Hari Raya. Na tig ku, ilay nu. Ngin i kaga nu, magaga nu kumontrol, upama ka tumakbir kanu mapita nu Hari Raya, ngintu magaga nu kumontrol i dalem u mudjal kanu? Ka amayka tumakbir kanu, na ya tatap na luden kanu nu pagubay. Ka tig nin da den kadsambayang sa Eid. Na entu na di pan kapakay edsambayang sa Eid. Last statement nengka, ibedsampay nengka Eid statement sa kanu langun u manga Bangsamoro upama ka makatiguma i Eid a nia, na su panun i enggulan, ngin i dait a enggulan nin upama ka Eid a nia, upama ka. Na da man, ka ya kipedsumpatan nan sa Quran. Ngin i enggulan ka amayka Eid. Nan sa verse 185, Suratul Baqarah. ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Sampulna nu tig nin su bilangan nu ibadah. Masampulna intu samaya na sampulna tanu i ibadah nu puasa, ibadah sa kanu kapedtarawi, ugaid na kena san sa masgit ka lu sa, sia sa walay. Entu pan ka takbir kanu tig nin. Tukabbirullah, takbir kanu, ya maana na pakasela nu su Allahu Ta'ala, ولعلكم تشكرون, entu pan na edsukur kanu. Sukuri nu ka nasampulna nu su balas u Ramadan, ka madakel i balas i Ramadan, na amayka nakumplitu nengka. Maana na ku entu kagina, nia ba i pas nengka sa kapagilay nengka kanu Kadnan nengka lu sa gay a mauli. Isa pan bonus nu Ramadan na su Lailatul Qadr. Na amayka napuasan nengka su Ramadan, kuana, upama tarawih na sunnat bu, ugaid na kagina ka kuyug nin bun, na midtarawih ka bun sia sa walay, da mapalin sa maitu. Uway, na خير من ألف شهر. Su Lailatul Qadr na ya labi sa mapia sa kanu 1000, uway. Na entu ba i usiat ku, na namba i unutan tanu sa kanu ka-celebrate tanu sa kanu Idul Fitri, Na ikaisa na sampurna ka tig nin su bilangan nu ibadah. Ikadua na takbir kanu pakaselan su Allahu Ta'ala. Amayka ya nengka papagkaselan su Allahu Ta'ala na da mapia unutan nengka, ya tabia na salkanin suguan. Tu pan ka edsukur kanu. Edsukur kanu ka ya isa kanu message u Ramadan na kapamagayun. Uway. Alhamdulillah. Kapamagayun, katembu antu, amayka gaguteman su kawasa, na makapinda nin su pagali nin a miskinan, mandiadi ikalimu nin, na mandiadi su miskinan mambu, amayka ikalimu nu kawasa, na balasan nin bun mambu sa pagadatan nin su kawasa. Nia ba basa na English nia, one of the concept of fasting on month of Ramadan is it bridges the gap between the rich and the poor. Na namba masela kuana, aden anan tu kumana na kapedtitimbakan, uway, i di anan kapamagayun u papagalia, uway, na ya uran benan ka, uway, pakabinasa pan i kuana nia, sakit a nia na pakabinasa pan i pangalun a Muslim bun sia kanu pagali nin a Muslim. Na nia ba taman, أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.